les voy a mostrar cómo hacer una portada dedicada a tu mejor amiga, a tu best friend. Empezamos. Lo primero que tienes que hacer es abrir en Edit y ir a PixArt y coger esta font. Bueno, así se llama mi álbum. Bueno, luego vamos a agregar 3 fotos. Vamos a ir a Substart y agregamos esta y esta. Luego la recortamos. Ya. Luego vamos a poner donde está ese cuadrito ahí. Y cogemos, no, esta no era. Y cogemos esta foto y la ponemos en modo así. Esta también. Ay, no, esa no era. Esta también. Y esta, vamos a la estrellita y la ponemos en modo circular. Ahí. Movemos, esta va a ir acá. Añadimos, la hacemos más grande, pero déjame esconder esta por acá. Esta la vamos a poner aquí, acá. Hay que tener mucho cuidado porque a veces el círculo te puede engañar con las medidas. Esta, uy, Dios mío, ya lo perdí. Luego cogemos esta. Ahora hay que agrandar esto un poquito. Luego esto ponemos modo overlay. Luego agregamos 4 PNG. Vamos a PixArt y añadimos este y vamos a descargas y cogemos esto. Luego escondemos esto por aquí, por acá, esto por acá. Luego esto lo hacemos un poquito, o sea, agrandamos, enchicamos, lo que sea. Luego lo ponemos aquí. Tengo que achicarlo ahí. Ya, no lo vamos a editar para nada. Ya, lo vamos a poner acá. Y lo vamos a poner acá. Ya. Luego lo vamos a poner en modo multiply. Y en modo 45. Este también en modo 45. Ay, no, esto. De 43, 44, 5. Ay, 48. Uy, Dios mío, esto. Ah, ya uno más, uno menos, ¿qué importa? Ya ver. Luego vamos a agregar foto y vamos a agregar 2 PNG. Y el de acá. Vamos a hacer un poquito así. Así, le agrandamos aquí. Lo agrandamos y lo viramos para esta parte. Ya. Esto lo ponemos en modo overlay. Ay, no, me olvidé de algo. Ahora sí, perfecto. Vamos a efecto y vamos a poner el cinerema, como se llame. Y luego vamos a agregar, ahora sí vamos a agregar esos 2 PNG. Y
luego, uy, lo ponemos en modo override. Y luego vamos a calcomanía y cogemos el de aquí. Ponemos modo 100, esto lo ponemos aquí y esto acá. Bueno, eso es todo por hoy. Denle like, suscríbanse, espero que les haya encantado. Bueno, besos, bye. El próximo video les vamos a enseñar cómo hacer PNGs.